Pastor te hna hi an ngeih vun chiatter hna hlah. Pastor ngaihchiatter le kei cu ka ral ṭha tutan cu kan pastor tawng tuah lang tawng duh hlah tawng duh hlah kan thlo kan thlo ei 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 kha kha tawng tawng duh hlah tawng duh hlah. Pastor ngaihchiatter hi a ṭha lo hanga kha lamtluan lonak si. Amen. Amah dah a meih tuk hringhran i a sual tuk hringhran ahcun Bawipa nih khan an ṭhial piak ko hna lai. Thlarau minung i a rianṭuan cu a pastor, Pathian bia a cawnpiaktu peng a pastor pa kha a ngeihmi thil ṭha a hrawm hrimhrim awk a si ee ti. Hallelujah. Hallelujah. Tutan ah cawnpiak kan duhmi hna cu nan pastor te hi run upat bak hna u, nan thil ṭha hrawm bak hna u ti hi hrawmh kan duhmi hna si. Kannih cu evangelist kan si. Atu i ka lung a tlin lomi taktak Laitlang i ka lung a tlin lomi Khrihfabu lak i ka lung a tlin lomi sersiam ka siaherh tukmi cu pastor nakin evangelist nan kan dawt deuhmi hi Hmaan lo, hmaan lo. Kannih cu khual kan si. Caan tawite zarh khat kan caam i roti kaw sawng nan kan tangh kha a za tuk. Malay ram i kannih nupa kan duhmi cu roti kaw sawng si kan duh tuk. Zeidang vialte nak roti kaw sawng si a man tu cu ka thei lo. A man tu cu kei thil man hal ka hman lo caah kan hal. A man cu fak ko lai a yah tan ka tuak tikah a man fak pawl si ka duh bik bak si. Chun zongah roti kaw sawng ka duh, thaithawh zongah, zanriah zongah makhaleng ka duhmi rawl Malay ram ah ka hmu lo. Thaw taktak. Kannih cu nan kan dawt tuk. Coffee thaw phunphun. Nan kan dawt kha kan i lawm tuk nain kanmah nakin nan pastor te hi nan dawt deuh hna awk a si. Amen. Amen. Kannih thamtham cu zoh te a hmaan ka chim. Thaizing nan khin ka kal lai. Kan in hngal bak ti hna lai lo. Tha tein ka chim ko. Tha tein ka chim. Nanmah saram ban ca zong ah hin thla hi kan va cam theng lai lo. Kei cu fiang tein ka chim. Lih le hrokhrol le kal lai i saram ban vialte hna thla kan in campiak zung ka duh lo. Kei cu makhat piak tein ka duh lo. Tha tein ka sual kai phuang cia. Kei cu nan kan dawt chung kha tha tein kan hngalh hna. Nan mui hmai hmanh hi kan hngal te lo kho men mi hna si. Tu hnu kum hra ai tong usal chairman pa zong hodah na si cho te ka lu kai kheuh lai, kan nu ka dawh lawng lawng ah kan fiang lai. Hi tluk ah kan dawmi hna hi kan i cu khual kan si caah nan um chung te lawng lawng ni nga lawng lawng zan nga lawng lawng pe kan in umpi ko hna cu. Kan i cu dawt tlak kan so, khual a ne nan kan dawt kha a za tuk. Amen. Dawt bak ding a simi cu nan Khrihfabu i ṭuanvo an latu hna le nan sayate le nan pastor te le ṭuanvo an latu vialte hna hi run daw bak hna u. Amen. Bawipa nawl pek bak a si. Pastor te hrim a bia an cawnpiaktu hna hi an ngaih run chiatter hrimhrim hna hlah. Bawipa nih tukhaltu ding ah chiahmi nan si caah a bia an cawnpiaktu hna sayate hi double double honor ti cu upatnak thap hnih nan pek hna lai. Upatnak thap hnih pek ding timi cu na thinlung in na upat pinah na upatnak thinlung kha na kut bak nih a zulh awk si. Amen. Amen. Christmas kum thar laksawng i pek caan hrim ahcun nan pastor te hi a tak cungah hmawca te tal, poah te tal, banian chiahru tal, na pastor nih na kut nih hi vialte an khalh i voikhat tal na kut nih um lo ahcun cucu ai ningcang deuh lomi member na si. Zawtfah vial i nan ra deng cang lo maw, nan ra deng cang lo maw ti thih thih paoh fai hi zan tim zong ah chun zong ah chon Christmas hi mah nupa farual lawng khim put ti va ei pastor philh hi Bible nih a timi si. Amen. Kan Khrihfabu nan rat tikah rak ka chim piak ve te u. Bible bak a si caah ralṭha tein kan hrawm. Amah balte kan Khrihfabu tu a si hi ka chim bal lo. Sinain hi cu ka Khrihfabu si lo caah Bible ummi kha chia lo bak tein kan hrawmh hna i Pathian minung hna nan pastor te hi run upat bak hna. Kanmah kannih cu evangelist kan si. Kanmah nakin a let bakin nan pastor te hi nan run upat hna lai. Nan thinlung nan upatmi hna kha nan kut nih a zulh lai. An cungah peknak a hme a ngan ka ti lo. Na tukhal simi kut cung nehnang thil puan hrim ah hin na thil ṭha tuahnak hi a langh hrimhrim awk a si. Amen. America lei pastor pawl hi zakhat ah sawm si hi na lung yoga nei dih ti si. Na lung yoga ngai nih pastor tuan hi a phun rak dang ngai. Pakhat nih cuen an kan ti, pakhat nih khan an kan ti, pakhat nih a ṭha an kan ti, pakhat nih a nem tlak tuk an kan ti, pakhat nih ai phiat tlatter tuk an ti, pakhat nih a khual nuar tuk an kan ti, pakhat nih aw hrang tuk an kan ti. Ai tluk tein kan in zoh ko hna zongah miat hna lei an aw aw kan theihmi hi zan ah kan rial ciammam i kan hnalung hi a lum bak in a lum. Pastor hi an re a thei tuk dawkaw. Amen. Nannih cu tuurun nan si caah tuurun nih nan ngeihmi hnuk kha pastor te nih an i hrawm hrimhrim awk a si tiah Cathiang nih a kan cawnpiak bantukin thlarau mi nih a pastor te hi a upat hrimhrim hna awk a si ti hi pathumnak ah.